Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu wal isruna. Ari hadis anu ka-25 eta wa an Abi Malikin sareng katampi ti Abi Malik Al-Harisi ibni Asimin, tegasna Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari anu bangsa Asy'ari radhiyallahu anhu qala ngadawuh itu Abi Malik qala ngadawuh saha Rasulullah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhanana at-tuhuru satrul iman. At-tuhuru ari suci, satrul imani eta satengahna iman. Walhamdulillahi sareng ari kalimat alhamdulillah tamlau eta minuhan itu alhamdulillah al-mizana kana timbangan amal. Wa subhanallahi walhamdulillahi sareng ari subhanallah walhamdulillah tamlaani eta minuhan itu subhanallah walhamdulillah au tamlau atawa minuhan itu subhanallah alhamdulillah ma kana perkara bainas samawati anu tetep di antara langit wal ardi sareng bumi. Wassolatu sareng ari salat nurun eta cahaya. Wassodaqatu sareng ari sodaqoh burhanun eta jadi tanda bukti anu jelas, tanda bukti keimanan. Wassobru sareng ari sobar diaun eta cacaang mencrang sobar. Ieu hadis anu berkaitan sareng judulna sobar. Wal Qur'anu sareng ari Al-Qur'an hujjatun eta jadi hujjah laka manfaat pikeun anjeun, anu manfaat pikeun anjeun. Au alaika atawa jadi hujjah anu madarat ka anjeun. Kulun nasi ari setiap manusia yagdu eta indit isuk-isuk itu kulun nas. Pabaiun tuluy anu ngajual nafsahu kana dirina itu kulun nas. Pamutikuha tuluy anu ngamerdekakeun kana itu nafsahu. Au mubikuha atawa nu ngabinasakeun kana itu nafsahu. Rawahu Muslim. Dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru satrul imani. Ari suci teh eta setengah iman. Kebersihan, kesucian itu setengah iman. Karena iman itu konsepnya la ilaha illallah. La ilaha
hartosna tabari, baroah lulubaran, ngalepaskeun diri tina segala ikatan dari segala yang disembah selain Allah. Jadi iman teh satengahna ngabersihkeun diri tina kemusyrikan. Moal jadi iman lamun henteu ngabersihkeun diri tina kemusyrikan. Nu kadua ilallah la ilaha baroah, ngalepaskeun ikatan, loyalitas, kecintaan dari setiap ilah selain Allah, dari segala sesuatu yang disembah selain Allah. Eta kalebetna kana lingkaran takholli. Takholli teh ngosongkeun diri jiwa tina hal-hal anu kotor. Segala sembahan selain Allah itu adalah kotor. Ilallah isbat berarti kewalaan, hanya berwali kepada Allah. Nah, itu berarti tahalli, mapaesan diri jiwa ku anu sae, nyaeta punya ikatan dengan Allah. Nah, konsep iman teh yakfur bit togut yu'min billah, pamay yakfur bit togut wa yu'min billahi faqadis tamsaka bil urwatil wusqa. Saha anu ingkar ka togut, iman ka Allah, maka berarti berpegang teguh kepada tali yang kuat, yaitu la ilaha illallah. Jadi realisasi daripada la ilaha illallah itu satu, mensucikan jiwa dari segala ilah selain Allah. Dua, menghiasi diri dengan ketauhidan kepada Allah. Nah, maka ku Nabi didawukeun at-tuhuru satrul iman. Kesucian itu setengah iman. Kesucian baik suci dohir ataupun suci batin, tapi konsep dasar kesucian adalah membersihkan jiwa dari selain Allah, dari Tuhan-Tuhan selain Allah, dan hanya menerima, mengakui, meyakini satu yang berhak disembah, yaitu Allah. Itu konsep dasar kesucian. Sanaos suci dohirna, ari jiwana masih berserikat, mengakui kemusyrikan, masih mempersekutukan Allah, tidak ada artinya kesucian dohir kalau tidak diawali, didasari dengan kesucian jiwa. Walaupun memang kesucian dohir secara dohir bermanfaat, tapi tidak ada nilai di sisi Allah. At-tuhuru satrul iman. Walhamdulillah tamlaul mizan. Ucapan alhamdulillah yang isinya adalah menyatakan bahwa hanya Allah yang punya hak pujian. Pujian itu hanya hak Allah. Nah, itu bisa memenuhi timbangan amal. Iya, karena ketika orang mengatakan alhamdulillah dan menyadari makna dari kalimat alhamdulillah yang diawali dengan membersihkan jiwa dari segala serikat selain Allah, serikat Allah, dan hanya mengimani Allah, konsep tauhidna benar, yakin, paham, sehingga muncul alhamdulillah.
kalimat alhamdulillah yang diungkap dengan lidahnya, yang disertai dengan kesadaran jiwanya bahwa hanya Allah yang punya hak pujian. Pujian itu hanya hak Allah, hanyalah milik Allah. Hanya Allah satu-satunya yang berhak dipuji. Maka kalimat itu bisa memenuhi timbangan amal. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ardh. Dalam hadis lain ada dua kalimat yang mudah diucapkan oleh lisan tapi berat timbangannya, yaitu subhanallah walhamdulillah. Maka ya senantiasa kita minimal pagi-pagi, sore, bahkan Allah lewat ajaran Islam yang diajarkan oleh Rasulullah, itu mengajarkan minimal setelah sholat fardu itu baca 33 subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dan itu akan menghapus dosa-dosa kecil. Walaupun dosa itu sejumlah pasir di lautan. Adapun dosa besar yang menuntut wajib ditaubati secara khusus, maka itu kalau ingin dihapus ya harus dengan jalan tobat khusus. Wassolatu nurun, dan sholat itu cahaya. Kalau orang melaksanakan sholat dan memahami isi daripada sholat, makna sholat, yaitu mengeratkan kembali, menguatkan kembali hubungan hamba dengan Allah. Jadi sholat pintu gerbang yang dibuka oleh Allah untuk menjadi jalan bagi hambanya mendekatkan diri kepada Allah. Kemudian dilakukan dengan penuh kesadaran, ketundukan, kepatuhan, dan merasakan bahwa dia sedang berdiri bersimpuh di hadapan Allah, maka sholat itu akan menjadi cahaya. Sehingga dikatakan bahwa sholat itu tanha anil fahsya'i wal munkar, bisa mencegah dari perbuatan fahsya dan munkar. Wasodaqatu burhanun, sodakoh, pengorbanan harta di jalan Allah, baik itu zakat, wajib, zakat sunat, infak untuk membela agama Allah, menegakkan hukum-hukum Allah. Burhanun itu merupakan dalil, bukti yang pasti, bukti yang jelas atas keimanan seseorang kepada agama Allah. Jadi tanda yakinnya seseorang kepada apa yang dia yakini itu adalah berkorban. Maka yang berat dirasakan oleh orang munafik itu ketika dituntut untuk berkorban. Jangan-jangan berkorban jiwa raga, maju ke medan perang, untuk berkorban harta saja mereka merasa berat. Beda dengan orang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah. Para sahabat sampai ada yang menangis karena tidak bisa infak, karena tidak punya sesuatu untuk diinfakkan di jalan Allah. Sampai harus mencari pekerjaan untuk mendapatkan hasil untuk diinfakkan, semata-mata untuk infak, tidak sedikit pun diambil untuk keperluannya. Nah, maka sodako itu pengorbanan, terutama pengorbanan harta. Apalagi karena yang paling sering dipinta harta, tuntutan pengorbanan harta. Karena jiwa itu hanya satu kali, kalau sudah korban satu kali ya udah selesai. Tapi sarananya sering. Pengorbanan intinya adalah berkorban di jalan Allah, itu merupakan bukti nyata
yang tidak bisa dibantah lagi atas keimanan dan keyakinan seseorang kepada agama Allah. Wasabru diaun, sabar itu merupakan cahaya, penerang, sabar itu. Jadi ketika orang sabar menghadapi segala musibah, sabar menghadapi perintah, sabar menghadapi larangan, maka sabar itu akan menerangi jalannya. Sehingga dia sabar terus-menerus melaksanakan perintah, akan menjadi betah melaksanakan perintah. Sabar menahan diri dari maksiat, lama-kelamaan dia senang, bahagia dengan menjauhi maksiat. Sabar menghadapi ujian pahit. Nah, kalau terus, maka ujian yang pahit itu akan menjadi terasa bagaikan anugerah. Bagaikan anugerah. Wal Qur'anu hujjatun laka wa alaika. Dan Quran itu merupakan hujjah, bisa menyelamatkanmu kalau kamu mempelajari Quran, memahami Quran, membaca Quran, kemudian dilakukan apa yang menjadi perintah Quran, ditinggalkan apa yang dilarang oleh Quran. Quran menjadi sibgoh, tidak hanya dibaca, maka Quran itu akan menolongmu. Tapi sebaliknya, hujatun alaika, Quran bisa menjadi hujah yang menjerumuskanmu ke dalam neraka. Kenapa? Karena kau baca Quran, kau mempelajari Quran, kau pahami Quran, tapi perilakumu bertolak belakang dengan Al-Quran. Quran diharamkan, Quran dibaca, dipelajari, tapi dipigawe baik. Nah, Quran diperintahkan, tapi ditolak baik. Kutiba alaikumul qisasu, diwajibkan ka aranjeun qisas. Nah, kemudian sudah tahu bahwa Quran itu mewajibkan hukum qisas, tapi tidak diberlakukan berbagai alasan. Maka Quran itu akan menjadi hujah yang menjerumuskan ke dalam neraka. Silakan. Kalian itu orang pinter, hafal Quran, paham Quran, kemudian tidak dijalankan, ya silakan. Dengan berbagai dalih alasan, silakan. Kalian punya alasan di dunia, tapi mungkinkah alasan itu bisa diterima di sisi Allah nanti? Ya, silakan. Kullun nasi yagdu pabai'un nafsahu pamutiku aumubikuha. Setiap manusia ketika masuk di waktu pagi, bangun tidur waktu pagi, maka pada hakikatnya dia itu sedang berjalan di waktu pagi. Walaupun dia tetap diam di rumah. Udang subuh, terus ngalaksanakan aktivitas subuh, mukminin mengambil air wudhu, kemudian sholat, berdoa, berzikir, melaksanakan aktivitas untuk melaksanakan perintah Allah. Nah, itu pada hakikatnya sekalipun dia diam di rumah melaksanakan aktivitas, itu pada hakikatnya sedang berangkat di pagi hari. Karena mau tidak mau dia melewati waktu. Orang kafir waktu subuh masih pulas tidur, nggak mau sholat karena tidak beriman. Nah, kemudian bersenang-senang, ya pada hakikatnya mereka sedang berjalan di waktu pagi. Pabai'un nafsahu. Nah, dengan masuk di waktu pagi, kemudian terus-menerus menjalani waktu sampai kepada waktu siang, bahkan sore, sampai malam, sampai tidur kembali. Nah, itu pada hakikatnya dia sedang berjalan dari waktu pagi sampai sore. Kemudian pabai'un nafsahu, dia sedang menjual dirinya. Kepada siapa? Ya kalau dia beriman, bertauhid, hidupnya dipakai menjalankan hukum Allah, mengikuti perintah Allah,
tuntunan dari Allah, berarti dia sedang menjual dirinya kepada Allah. Tapi kalau tidak, berarti sedang menjual dirinya kepada hawa nafsunya, menjual dirinya kepada setan. Kalau menjual diri kepada Allah, pamutikuha, berarti dia sedang memerdekakan dirinya dari siksaan neraka. Kalau tidak, karena mengikuti nafsu dan setan, aumubikuha, berarti dia menjual dirinya kepada setan dan berarti dia menjerumuskan dirinya kepada kebinasaan. Itu hakikat dari perjalanan ini. Jadi orang teh di waktu pagi teh berjalan. Pagi jam genep, jam 7, jam 8 terus berjalan. Teh kerindit, keur ngajual diri. Andai kata dipakai untuk melaksanakan perintah Allah, berarti menjual diri kepada Allah, artinya dia sedang memerdekakan dirinya dari neraka Allah. Kalau dia tidak melaksanakan perintah Allah, mengikuti nafsu dan setan, berarti dia menjual dirinya kepada setan. Artinya dia sedang menjerumuskan dirinya kepada kebinasaan. Asa disual isruna ari hadis anu ka-20 eta waan Abi Sa'idin sareng katampi ti Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinanin tegasna Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhuma ananasan wa an Abi Sa'idin sareng eta katampi ti Abi Sa'id annanasan ari saestuna manusa minal ansori ti golongan ansor saalu eta marenta itu nasan Rasulullah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa'ato teras maparin Rasul hum ka itu nasan summa sa'alu tuluy marenta deui itu nasan huka Rasul pa'ato teras maparin Rasul hum ka itu nasan hatta napida sehingga seep naon ma perkara indahu anu tetep disandingan Rasul. Pakola teras ngadawu Rasul lahum ka itu nasan hinaan pako dina nalika parantos ngainpakeun Rasul nyeepkeun Rasul kulla sayin kana setiap perkara biyadihi anu tetep dina panangan Rasul. Dawuhan Nabi mayakun indi min khairin palan addahirohu angkum ma yakun indi min khairin ma ari naon bae yakun eta tetep eta bukti itu ma indi eta tetep disandingan kaula min khairin nya eta kasayan palan addahiro mangka moal nyimpen kaulahu kana itu ma angkum ti aranjeun waman jeung ari sahabai yasta'tib eta ngaraksa diri itu man ku jalan henteu meminta-minta sekalipun butuh yu'ipa mangka bakal ngaraksa huka itu man saha Allahu Allah. Waman jeung ari sahabai yastagni eta ngarasa cukup itu man yugni mangka bakal nyukupkeun hika itu man saha Allahu Allah. Waman jeung ari sahabai yatasabbaro eta belajar sabar memaksakan diri untuk sabar itu man belajar sabar itu man yusabbir mangka bakal nyabarkeun huka itu man sa Allahu Allah. Wa ma utiya sareng henteu dipaparin saahadun seseorang atau an kana hiji paparin khairon anu langkung sae wa ausa jeung langkung jembar minas sabri tibatan sabar. Nah, ieu keutamaan sabar. Muttafaqun alaih.
Abi Sa'id Sa'di bin Malik bin Sinan Al-Khudri nyarioskeun segolongan manusia ti orang Ansor nyaruhunkeun ka Rasul, ku Rasul dipaparin. Nyuhunkeun deui dipaparin deui dugi ka Sa'id. Teu aya naon-naon di Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ngadawu sabada Sa'id ngainpakeun sadaya perkara nu aya dina tangan Nabi nu aya di Kangjeng Nabi tos diseepkeun. Dawuhan Nabi, mayakun indi min khairin falan addahiru ankum. Naon bae perkara nu aya di kaula kasaean harta atawa naon bae maka kaula moal nyimpen moal nyumputkeun ti arana. Moal sok. Tapi awas wa may yasta'fif yu'ifahullah. Sifat manusia itu kan kalau meminta, maka dalam sebuah hadis dikatakan apabila seseman patah baban mas'alati patahallahu alaihi sab'ina baban minal fakri. Siapa yang membuka satu pintu permintaan, orang yang meminta satu kali, maka Allah akan membuka 70 pintu kebutuhan, ya, kepakiran. Itu aja jelema di mana menta dibere pasti moal ngarasa warung. Kurang kene menta dibere 10.000 hayang 20, dibere 20 hayang 40, dibere 100 hayang 200. Tidak akan ada kenyangnya. Satu kali meminta, Allah akan membuka 70 pintu kepakiran. Tahan we. Aku Nabi didaukeun wa may yasta'fif yu'ifahullah. Siapa yang menjaga diri pada dia butuh tapi tidak berani untuk meminta kepada manusia, hanya kepada Allah dia memohon, maka Allah akan menjaga dirinya, ya, dijaga harga dirinya. Jadi orang yang sekalipun dia orang butuh tapi tidak pernah meminta, maka harga dirinya itu tinggi di hadapan Allah, di hadapan manusia juga. Orang kalau meminta itu hina, tapi kalau orang menjaga diri sekalipun butuh, ya dia tidak berani meminta, maka akan dijaga harga dirinya oleh Allah. Wa may yasta'fif yu'ifahullah. Siapa yang menjaga dirinya sampai dia tidak berani untuk meminta-minta kepada manusia sekalipun butuh, dia hanya memohon kepada Allah, maka Allah akan menjaga dirinya, menjaga harga dirinya. Ya. Allah yang akan mencukupkannya. Wa may yastagni yughnihim. Siapa yang merasa cukup, kan tadi orang Ansor meminta, diberi, minta lagi, diberi, minta lagi. Berarti tidak merasa cukup. Nah, kalaupun diberi lagi, pasti minta lagi. Tapi orang yang merasa cukup, Allah akan mencukupkannya. Wa may yatasabbar yusabbirullah. Siapa yang belajar untuk bersabar, berlatih sabar, memaksakan diri, menuntut diri untuk bersabar terhadap segala penderitaan, maka Allah akan memberikan kesabaran kepadanya. Akhir-akhirnya dia sudah tidak berat lagi. Iya, kalau orang diberi penderitaan, kepahitan, sabar, ya maka pada akhirnya yang pahit itu sudah tidak terasa pahit lagi. Biasa-biasa saja. Tidak cengeng. Wa ma utiya ahadun atau an khairan wa awsa minas sabri, dan tidaklah seseorang diberi pemberian oleh Allah yang lebih baik dan lebih luas daripada kesabaran. Jadi berbahagialah orang-orang yang sabar, karena sabar itu pemberian yang paling baik dan paling luas setelah iman. Allah memberi iman, kemudian Allah memberi sabar. Wah, luar biasa. Orang kalau sudah diberi hidayah iman, kemudian diberi kekuatan sabar, itu luar biasa. As-sabi'u wal isruna, ari hadis nuka 27 eta wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinanin, tegesna Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qol
Qala ngadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mukmin. Ajaban, begitu kagumnya. Kagum kaula kalayan kagum nu saestuna. Ajib di dieu mah. Ajib pisan. Ajaban, kagum kaula kalayan kagum anu saestuna li amril mukmin, atas urusan orang mukmin. Ajaban, kagum kaula kalayan kagum nu saestuna li amril mukminin, kana urusan orang mukmin. Kumaha kitu? Inna amrohu, saestuna urusanana itu mukmin, kullahu tegasna sadayana itu amro, lahu pikeun itu mukmin, khairun eta sae. Semua urusan mukmin itu semuanya baik bagi dia. Nah, make alus, kabeh alus mukmin mah. Walaisa sareng teu naon dalika itu inna amrohu kullahu lahu khair li ahadin pikeun seorang oge illa lil mukmin, kecuali pikeun mukmin. Aku kagum dengan urusan orang mukmin dengan kekaguman yang sesungguhnya. Karena semua urusannya baik bagi dia, dan itu tidak pernah terjadi bagi siapapun selain mukmin. Kenapa orang mukmin semua urusannya baik? In asobat, lamun keunahu ka itu mukmin naon sarra'u kabunga, kasenangan, kenikmatan, sakaro mangka bersyukur itu mukmin. Pakana mangka kabuktian itu syukur khairon eta lebih baik lahu pikeun mukmin. Satu, orang mukmin itu kalau mendapatkan kenikmatan, kegembiraan, mereka bersyukur, dan ternyata syukurnya itu atas kenikmatan lebih baik daripada kenikmatan itu sendiri. Jadi kenikmatan yang Allah berikan itu nikmat, tapi bersyukur atas kenikmatan yang Allah berikan itu jauh lebih baik daripada kenikmatan itu sendiri. Dan syukur itu adalah kenikmatan yang lebih baik daripada nikmat yang disyukuri. Maka orang mukmin akan bersyukur karena dia bisa bersyukur. Wa in asobat jeung lamun keunahu ka mukmin naon darra'u kemadaratan sobaro, sobar itu mukmin. Pakana mangka kabuktian itu sobar khairon eta leuwih hade lau pikeun mukmin, rawahu Muslim. Andai kata mendapatkan penderitaan itu pahit, tapi dia sobar, maka justru kesobarannya itu jauh lebih baik daripada penderitaan yang dia terima. Maka orang mukmin tidak pernah kecewa dengan penderitaan yang Allah berikan. Kenapa? Karena penderitaan itu menjadi jalan untuk dia bersabar, dan kesabarannya itu jauh lebih baik. Maka dia menikmati musibah itu, menikmati kemadaratan itu, diterimanya. Karena kemadaratan dia tidak memandang lagi sebagai sesuatu yang pahit, tapi dia memandangnya merupakan jalan untuk dia mendapatkan kebaikan dengan jalan sobar. Nah, maka mukmin mah santai-santai saja. Urang mah da iman apa eta? Asaminu wal isruna wa an Anasin radhiyallahu anhu eta sareng katampiti Anas radhiyallahu anhu. Kala ngadau itu Anas, lama sakula samang-samang saabot saan nabiyu kangjeng Nabi sallallahu ja'ala maka tumandang Nabi yatagosya eta nutupan hukana binaon al-karbu kabingung. Pakolat mangka ngadau Fatimah radhiyallahu anha, wa karba abata, duh kabingung bapak kaula. Pakola ngadau Nabi, laisa ala abika karbun ba'dal yaum, laisa teu aya ala abika eta tetep ala abiki ka bapa anjeun naon karbun kasusah ba'dal yaumi,
dina sabada poe ieu. Maksudna Kangjeng Nabi waktu tos abot sakaratul maut Nabi katutupan ku kabingung. Janten kabingung naon umatna. Janten kabingung Nabi mah umat. Dugi ka Ibu Fatimah bersenandung, wah kareba abata tuh kabingung bapak kaula. Saur Kangjeng Rasul moal aya deui ka bapa anjeun kabingung sabada poe ieu tuh. Palam mamata tuluy samang-samangsa wafat Nabi kolat ngadawuh itu Ibu Fatimah, ya abata duh bapak kaula ajaba robban da'ahu ajaba ya abata ajaba nyubadanan itu abatah abi robban karob da'a anu ngundang itu robhu ka itu abi. Ya abata jannatul firdausi ma'wa. Ya abata du bapak kaula jannatul firdausi ari sorga firdaus ma'wahu eta jadi tempat kembalina itu abi. Ya abata ila jibrila nan ahu. Ya abata du bapak kaula ila jibrila ka jibril nan ahu nah ayan nyambat kaulah ka itu abata dimaksudna mah naon mung ka Jibril gitu. Orang sadaya berjerit gitu. Ya abata ila Jibril nan ahu palam madupina terasa mangsa-mangsa dipendam Nabi kolat ngadauh sa Fatimah radhiyallahu anha atobat angpusukum antah su ala Rasulillah aturab. Atobat naha senang naon anpusukum jiwa-jiwa aranjeun antah su karena yen geus ngagali aranjeun geus nurugkeun aranjeun ala Rasulillah ka utusan Allah aturaba kana tanah aranjeun teh atobat nah seneng jiwa aranjeun anjeun nurugkeun taneuh ka Rasulullah. Padahal mah teu aya nu seneng sadayana oge nya. Sedih tapi itu mah syariat. Rawahul Bukhari. Nah, ieu teh naon menuntut kesabaran kan. Rasulullah nu mulia dirungkupan ku taneuh. Wahai para sahabat, nah senang aranjeun. Teu sadaya ge teu anu senang. Ngan dat syariat. Gitu. Nah, ia menunjukkan kesabaran. Jadi Rasulullah mendidik kesabaran dina musibah menghadapi sakaratul maut. Nah, Rasul tertutup dengan rasa kesulitan, kebingungan. Bingung, sulit karena mengingat umatnya. Tapi karena itu kepastian, ya harus dihadapi. Sehingga Ibu Fatimah menyatakan kepedihannya, wa karba abata, kabingung bapak kaula. Ku Kangjeng Nabi diwalar laesa ala abiki karbun ba'dal yaum. Moal aya deui kasusah ka bapa anjeun dina sabada poe ieu. Pupus Nabi teh ngadawuh Ibu Fatimah, ya abata ajaba robban da'ah, ya abata jannatul firdausi ma'wa, ya abata ila jibrilanan. Duh bapak kaula nyubadanan karobna anu tos manggil. Duh bapak kaula sorga firdaus nu jadi tempat kembali. Duh bapak kaula ngan ka Jibril ya. Kami naon atunan ateh nyana ateh ngajerit kitu basa urang. Ngajeritkeun kitu, ngadukeun. Dipendam we Kangjeng Nabi ngadawuh deui Ibu Fatimah ka para sahabat, atobat angpusukum antah syau ala Rasulillah aturab. Nah senang jiwa aranjeun karena aranjeun geus ngarungkupkeun taneuh ka Rasulullah.
Teu aya nu senang sadayana ge. Tapi itu kan kewajiban. Rawahul Bukhari wallahu a'lam. Sok baca.